Kita doakan Sidin di perjalanan selamat sampai ke Banjarmasin. Sallu ala Nabi Muhammad. Berikut marilah kita simak bersama, kita perhatikan, kita dengarkan, dan apa-apa yang beliau sampaikan semoga menjadi penyejuk bagi jiwa-jiwa kita dan sebagai modal untuk mengingat di kehidupan di dunia ini. Kepada yang terhormat guru kita, Guru Muhammad Yanur, untuk memberikan mau'izatul hasanah pada malam hari ini, kepada beliau kami persilahkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahil qail وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى سَيِّدِنَا وَحَبِيبِنَا وَشَفِيعِنَا وَقُرَّةِ أَعْيُنِنَا وَنُورِ قُلُوبِنَا مُحَمَّدٍ عبد المجيد وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم الوعيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi SAW, serta yang mulia para pewaris anbiya wal mursalin, para tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatidzah, serta yang kita hormati para pejabat pemerintah, baik dari sipil, TNI maupun Polri, serta yang sangat ulun banggakan pian-pian sabarataan, hadirin hadirat sekalian. Mudah-mudahan perkumpulan kita malam hari ini mengundang banyak rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan perkumpulan kita malam hari ini menjadi penyebab Allah menghapuskan barataan dosa-dosa kita. Mudah-mudahan perkumpulan malam hari ini menjadi penyebab Allah mempercepat terkabulnya doa-doa kita. Mudah-mudahan perkumpulan malam hari ini menjadi penyebab Allah menghilangkan kesialan, bala, musibah kepada diri kita, keluarga kita, dan kepada kampung kita, terlebih khusus umumnya kepada negara kita tercinta Republik Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah, dengan berkat Rasulullah, malam hari ini kita berkumpul ada di tempat ini untuk sama-sama melakukan kegiatan yang baik. Kita berharap kita yang berkumpul di sini termasuk orang-orang yang muhsinin. Muhsin artinya orang yang baik. Ketika kita menjadi orang baik, maka rahmat Allah parak lawan orang baik. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah sangat parak lawan orang yang baik. Malam hari ini keberadaan kita di sini bermaksud salah satunya ingin mensyukuri nikmat kemerdekaan yang telah Allah berikan kepada negara kita Republik Indonesia. Maka kita mengadakan syukuran dengan acara yang baik,
bukan acara yang mengundang murka Allah, tapi acara yang mengundang rahmat Allah. Sehingga tadi dibacakan Al-Quran, dibacakan salawat, dibacakan macam-macam, nah bagus-bagus. Tujuannya itu untuk mengundang rahmat. Tujuannya untuk mengundang rahmat. Inilah bentuk syukurnya kita terhadap nikmat kemerdekaan. Mungkin Bapak Ibu bisa membayangkan kayak apa lih uyuhnya orang bahari berjuang. Kalau kita mengkaji sejarah dalam IPS sejarah bahari, itu sejarah pahlawan kita melawan para penjajah, itu luar biasa uyuhnya. Sakit, tangisan darah, tangisan air mata hari-hari ditumpahkan oleh bini, oleh anak-anak sidin. Hendak tulak barilaan lawan bini, belum tentu balik ke rumah. Coba bayangkan boy, laki hendak tulak berperang, jaga senjata lengkap, nang dilawani orang bedil gana-ganal, Maryam gana-ganal, bom banyak diisi. Awak kenapa ada isi? Tajak, celurit, harit nih, parang, pedang, samurai, panah, bambu lincip, paring lincip. Amun menurut akal, ada harapan dapat menang. Tapi di balik perjuangan para pahlawan kita, di situ mereka selalu mengedepankan Tuhan nang ampun pertolongan. Jadi ulun ingat kisah arwah nini weharilah nya kai ulun tuh veteran. Kai ulun nih veteran, kai Halidi tuh veteran. Bahari jandanya diambil oleh nini. Jadi jar arwah nini berkisah kai moto tuh hai bahari zaman penjajahan. Zaman penjajahan nih jar nini, bila kami nih melihat ada pesawat terbang, tuh sudah dah siap dah bermati lampu. Takutan loko karena bom. Dimatiin lampu nih, udah lampu duduk orang bahari. Tahom strongking ada kajaman gitu oleh. Lampu strongking nang bekocok entar. Bilanya melihat ada pesawat terbang dimatiin jadi nih, bapak takan bukahan keluaran pada rumah. Gair loko karena bom. Bukahan kabadang tagah. Badang sabat. Ngerti aja lo kok. Ngerti lah pandir ulun nih ngerti lah. Lo kok wae kada. Bukahan kabadang tagah. Kayak itu bang bahari jarwah nih bapak takan. Kayak itu bang. Tapi sebuting na ulun kagum menorong bahari nih. Biar sambil babu bukahan banyak bisa anak. Itu na ulun kagumnya. Kita wah ini ada lagi nama bukahan gitu di Kalambu berdiaman anak 2 paling banyak 3 orang bahari 7 10 sambil buka aja tak. Jangan kayak kita wah ini satu makin nyai sejurut anak sidin. Itu hebatnya tak orang-orang bahari. Jadi Nini mengisahkan itu arwah kaya itu bahari ada di isi karis sa ini nah panjangnya seini ya panjangnya karis tuh. Tapi karis itu bahari beracun. Jadi melawan musuh ini kada perlu macam-macam, sedikit aja menggores racunnya harap pada wisa ular. Itu ada bahari, cuma wah ini rusak dah karisnya. Kada baik lagi. Hilang deh juga, bener kata kipainya pas membongkar rumah bahari. Makanya ada ulun harap gue, sampai wah ini ada nabi macam-macam cucok saya kan mati ya minyak. Digores sedikit aja nih cocok sako polisi karena kau jauh hukum sekolah karena lah pasal 338 ayat 2 KUHP ngenda pembunuhan sedikit aja nyocok sedikit luka sedikit tapi mati masuk akal lah kira-kira kada masuk akal lah. Bahari ada kisah lucu bahari kisah wali bang lah wali. Ada orang menjual sapi. Ujar bahari itu kan orang batu tukar nih kada pakai kwitansi. Bahari saling percaya satu sama lain aja. Sapi ini sudah dibayari oleh tukang tukar. Jadi jar tukang juali belum.
belum bayar. Ujar nang tukang tukarek, sudah bayar. Belum dia tukang jual, sudah dia tukang tukarek. Bakal kancangan nang itu, lalu dibawa ke wadah si wali. Tuan wali, tolong buktikan di antara kami berdua ini nang mana nang bujur. Kwitansi ada, saksi ada juga. Jadi ujar wali hendak mengetahui kebenarannya, kayak ini ya sudah. Ku andaki hajegin bares sabiji di kapala. Bila kapalanya pecah, berarti itu nong salah. Berarti itu nong pendusta. Siapkah Jaziden? Jadi jangan tukang jual lawan tukang tukare. Tukang tukare ini semangat benar. Siap. Ulun siap. Jangan artinya sebiji, 10 biji kan sanggup. Karena tukang tukare ini bujur. Merasa sidin bujur. Nang tukang jual ini dasar akal. Hendak nyuruh orang 2 kali bayar. Kayak apa? Ikam sanggup kah? Hendak nyambat kada sanggup, ketahuan orang pada berdusta sudah. Disanggupi loko bujuran pecah. Kepala nih, saraba santok. Tapi ngarannya orang karas. Tak karas ibu yang mati. Karas ibu yang mati udah tahu awak tuh mati langkah ada main dom nih. Tatap jangan ngarase. Ada bubulah orang lagi. Nah, jangan sanggup jar. Nah, jangan tuan wali, aku minta rela lah. Bilanya nih artinya bakal jadian, jangan nonton aku di akhirat kena. Tak anda kisiden. Siapa nama dahulu izin? Nih nonton aja dahulu. Ini apa jangan membawa ke sini. Nah, bismillah izin. Anda kisiden sebiji aja barasnya di kepala. Tak di anda ki nonton biasa Nah, izin berarti ini bujur nonton ini. Aku yakin nonton ini bujur. Ikam pulang giliran. Siap aku anda ki, siap jan. Siapnya tapi mau pucat. Nah, tak ada gesiden di kepala. Pau pecah kepala. Mati. Itu sholat hendak diusut oleh polisi. Jadi polisi datang, kan mati kisahnya orangnya. Datang aja polisi ini. Pian wali yang ditangkap, ujar sidin buktikan kesalahanku. Mana aku salah? Pian dia macahkan kepala orang, pakai apa aja sidin? Ujar aja pakai sebiji beres, anak mantes kayak kamu sih dan, kada aja polisi jangan. Kisahnya tuh dari Pian, ulun kada nak menyambat di mana kejadiannya lah. Bahari benar. Han kayak itu leh orang pendustaan leh. Akan masuk akal kalau lah, kada masuk akal nang itu. Sama nang anu tadi, karis kain tadi luar biasa bawisanya kayak itu, cuma hilang sudah. Itu perjuangan orang Bahari gitu. Uyuh, lapah. Nyawa taruhannya. Sekali berperang melawan penjajah belum tentu bulik tak rumah. Bisa jadi bulik ke liang lahat. Itu orang Bahari. Bom ini bila sudah diturunkan oleh Belanda, awam benar selamat. Kecuali Bahari di Situbondo lah. Di Situbondo itu ada kejadian yang luar biasa. Saat Belanda tuh geram terhadap pergerakan para santri dan kiai yang dimotorisasi oleh Kiai As'ad Syamsul Arifin Situbondo. Anak sidin wah ini jadi ulama besar lah. Kiai Khalil As'ad. Bisa kalian melihat di YouTube. Itu berwibawa benar. Ada ya hanya datang ke Banjar Baru tadi. Ada Haji Mansur. Kiai Khalil As'ad. Tuh abah sidin tuh wali. Sahabat akrab Kiai Hamid Pasuruan. Jadi abah sidin tuh waktu zaman Belanda menyetir para santri, para kiai untuk melawan Belanda. Untuk melawan. Jadi beliau ini jadi incaran bubuhan Belanda. Jadi jerbuhan Belanda supaya artinya jangan ada lagi nama hualani kita bom pesantrennya Kiai Khalil, Kiai As'ad. Maka dasar dibom pesawat ini, kulilik-kulilik di atas pesantren Kiai As'ad. Diturunkan bom. Nah disinilah keluar karomat sidin. Santri itu berkuciak. Santri, Kiai, bom, beremo Kiai. Gimana Kiai? Ada bom. Jadi jar Kiai As'ad, gak ada cong. Gak ada cong sidin. Gak ada semangka cong sidin. Bom mulai atas tuh turun sampai ke tanah semangka. Ibadah santri makan ibuannya. Bingung Belanda, kadang meledak-ledak juga. Turun akan pulang bom Kiai semangka cong aja sedang. Sampai ke tanah semangka pulang. Itu keramatnya Kiai As'ad.
Syamsul Arifin Situbondo. Itu kejadiannya zaman penjajahan Bahari. Itu orang Bahari lah, alat memang seadanya tapi ditolong oleh Allah. Siapa nang kawa menyangka perang Badar atau Nabi kita tentara cuma 313, Abu Jahal membawa pasukan 1000. Nang manang siapa? Nabi kita. Orang-orang kita melawan penjajah Belanda, mun dipikir menurut akal, kada masuk akal, mustahil bisa menang. Tapi Allah ikut campur dalam perjuangan tersebut, sehingga bisa didapatkan kemenangan. 17 Agustus 1945 Indonesia dinyatakan merdeka, tepat pada jam 10.00 waktu Indonesia Barat, di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56 ke 65 anu ada betakon ini bisa nyanyok. Dikibarkanlah bendera Sang Saka Merah Putih yang dijahit oleh Ibu Fatmawati Soekarno, bini Soekarno. Nama jahitnya dikibarkanlah bendera oleh Latif lawan Suhud. Mengibarkan bendera, dinyanyikanlah lagu Indonesia Raya. Merdeka kita. Terima kasih buat Allah Ta'ala karena memberi kemerdekaan. Bayangkan biar sampai wah ini kena merdeka ya Pak. Kawalah ada acaraan gini. Ada wah sasah Belanda bendera. Wane-wane talaga langsat anak bacaan dor timbagi orang. Ada wah, tapi karena merdeka bebas dong kita. Bebas. Orang-orang dulu tugasnya merebut kemerdekaan, orang sekarang mengisi kemerdekaan. Tugas kita ini mengisi kemerdekaan. Nah, Bapak Ibu sekalian yang ulun muliakan, di zaman ini kita ini mau hendak mengisi kemerdekaan, satu di antaranya ingat kayak apa perjuangan para pahlawan kita. Yang kedua, jangan lupa mendoakan mereka, bil khusus ketika 17 Agustus nanti. Jadi ada cerita dari Maulana Al-Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Habib Lutfi ini termasuk penasehat Presiden Jokowi. Habib Lutfi kalau di Kalsel ini yang saletengan lawan Sidin waktu nuntut ilmu itu almarhum Guru Danau. Almarhum Abah Guru Danau itu satu angkatan dengan Habib Lutfi bin Yahya. Habib Lutfi punya guru Mbah Malik Purwokerto, Jawa Tengah. Jadi suatu saat jar Habib Lutfi, saya jalan dengan guru saya Mbah Malik ke arah hutan. Hari itu tuh bertepatan 17 Agustus. Ke arah hutan di daerah Jawa di Purwokerto situ. Di kisah dahulu lah Sidin lagi anom masih berguru dengan Mbah Malik. Masuk ke hutan hari itu 17 Agustus. Mbah Malik kemudian menanyakan ini sudah jam berapa. Pas di tengah jalan Mbah Malik bertakon dengan Habib Lutfi, jar Habib Lutfi jam 10.00 WIB. Bebandak Sidin berjalan. Berdiam Sidin. Asalnya perjalanan berdua, berdiam. Langsung tamandak, duduk Sidin. Lutfi, duduk Sidin. Duduk juga. Langsung Mbah Malik itu membaca ila hadratin Nabi wa ahli baitihil kiram wa jami'as sahabah wal qarabah wat tabi'in dan seterusnya sampai beliau menyebut semua nama-nama pahlawan yang telah berjuang merebut kemerdekaan Indonesia. Tepat jam 10.00 WIB. Lalu Sidin membaca Fatihah, dibacakan Fatihah. Habib Lutfi pun bertakon, kenapa Mbah Malik artinya melakukan hal seperti ini? Dari Sidin, ini adalah bentuk kita menghargai para pahlawan kita. Jadi menghargai para pahlawan itu dengan hal-hal yang berbau positif, yang bagus. Kayak itu orang himong Sidin di alam sana. Ini kada menghargai pahlawan dengan cara yang kada baik. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang berbahagia, malam ini kita mensyukuri nikmat kemerdekaan Republik Indonesia. Mari bersama-sama kita bergoyang. Akhirnya bajugitlah artis nasa tengah telanjang
mensyukurilah nenta. Kalau bina pahlawan merangut melihat mungol jisidin aku nambah juang ikam nambah diganti. Ya lah. Nah, kayak itu hati-hati. Jadi alhamdulillah toh kita malam ini berkumpulnya di sini dengan keadaan yang positif, keadaan yang baik. Semoga ini membuat pahlawan kita gembira melihat kita. Para pendahulu kita himong melihat kita. Itu yang kita harap. Nah, Bapak Ibu sekalian rahimakumullah. Mereka para pahlawan itu disebut namanya dengan sebutan yang baik sekalipun mereka sudah wafat. Ini senada dengan doa yang diucapkan oleh Nabi Ibrahim, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, jadikanlah gasan ulun ada lidah-lidah yang mengucapkan kebaikan tentang ulun sepeninggal ulun. Artinya imbah kita mati, kebaikan kita disambut orang. Kita ini hendak seperti itu. Pas kita sudah mati, kebaikan kita diingat dan disambut oleh orang lain. Pahlawan itu sudah mendapatkan seperti itu. Pahlawan bulan, pahlawan bulan, pahlawan bulan. Itu bahari berjuang di sini, berjuang di sini. Itu namanya kebaikan yang didapat mereka setelah mereka mati. Mereka mendapatkan itu. Kita ingin seperti itu. Karena kita sadar Bapak Ibu sekalian, di dunia ini kita sebagai manusia tidak lepas daripada tiga. Nyatakan jadi manusia ini kada lepas daripada tiga. Selama hidup di dunia ini tidak pernah lepas daripada tiga. Pertama, tidak ada manusia yang bisa lepas daripada omongan orang lain. Tidak ada. Cari ya, manusia manapun pasti bisa disambati orang. Cari dari ujung barat sampai ujung timur, utara sampai selatan. Cari. Adakah manusia nang kadesuah disambati orang? Sekelas Nabi Muhammad tetap dicaci maki orang. Nabi Muhammad, apa kurangnya sidin? Apa kurangnya Nabi Muhammad? Rupaan bungas kada ada celah, keturunan mulia, akhlak baik ada. Nang sarek. Siapa nang sarek? Komplotan Abu Jahal. Nang kada katuju lawan Nabi dipadahkan awak anom pak ianya, dipadahkan bungol tambuk, dipadahkan mengajarkan ajaran hanyar itu dan ini macam-macam. Sekelas Nabi Muhammad disambati orang. Itu Nabi dah. Apalagi kita. Angkat tangan pang di sini nang kada suah disambati orang. Angkat tangan. Silahkan. Ada nang kada suah disambati orang. Angkat tangan. Ada? Tidak. Berarti beritaan suah disambati orang. Wah. Itu dalil bahwa manusia tidak pernah lepas daripada omongan orang lain. Entah itu omongan nang baik atau omongan nang jahat. Pasti. Ulun misalnya disambati orang nang baiknya. Oke lah. Maai guru ya nur tuh anu benar si din bagus benar ini. Oke, banyak orang nyambat ulun nang itu. Nang baik-baiknya. Tapi banyak juga namanya berarti nang ada baiknya. Wah, guru yang nur tuh orangnya ini. Kawalah lepas daripada ucapan itu. Pro dan kontra itu pasti ada. Pahlawan yang sudah wafat itu dapat sebutan yang baik-baik. Itu untungnya mereka. Kita ingin ketika kita hidup memang kita disambati orang, kada kawal lepas daripada pro dan kontra, tapi kita berharap pas akhir hayat kita orang selalu mengingat kebaikan kita. Itu yang kita harap. Jadi pian hidup disambati orang terus mau, dosa minik, pasti sambati orang, pasti deh. Kayak apa aja pian pasti sambati orang. Kayak apapun baiknya kita, ya sambati orang. Kita bersedekah sambati orang, bunyinya aja jangan menyumbang. Besok orang lain lagi salah pulang. Kada bersedekah padahal orang pamalar. Ayo biar sareng besantok. Kada kawin-kawin seumuran padahal orang kada payo. Kacapatan kawin disambati juga. Bisa juga kah jah maharagu bini, kayak apa bari makan bini.
Baanak kecepatan sampai ti orang juga bisa juga kah jadi kuitannya. Kada baanak di geronom juga dia bisa mulah lokoknya. Ayo pian sarana santok kawin capat salah, kawin talambat berahan orang ada payo juga. Uma aja kawin tuhanya nang kayak ini bagus juga kalau lagi benihnya. Sampai ti orang kayaknya tak kumpulan lawan nang artinya napina tacaka-cakah sedikit lah dari babini aja. Aku seikong aja kan, arai ya seikong. Ketahuan ya beda kada wani mun bini ya. Ujar, ada salah pulang babini seikong ada nama hapak. Kawin pulang nambahi ada juga nama hapak. Mau aja bini banyak nasi ikong aja adalah mentes. Macam-macam kok. Kada pernah lepas daripada sambatan orang. Tapi sambatan orang tuh pian dengari lah. Kalau kita mendengari panggilan orang, kapan kita bisa maju? Bila disambati orang, lama semangat. Bila disambati orang, patah semangat. Kapan hendak maju? Kalau pian mendengari panggilan orang seumuran, karena kau jadi orang sukses. Terus Anda berkarya. Terus Anda maju selama Anda tidak menentang hukum agama dan hukum negara. Maju aja. Silahkan panggil orang, enggak apa. Masa bodoh dengan panggil orang. Biarkan anjing menggonggong. Tarusakan pian bakunyong. Itu hidup toh. Tak ada pernah lepas daripada sambatan orang. Ada pernah lepas. Kalau pian menggaduhi panggilan orang, ada kau maju. Ada kau maju. Tarusakan selama kita tidak menentang agama dan negara. Amun menentang agama lawan negara, nah berarti kita masalah. Nah itu tak. Ingatakan agama jangan dilanggar, hukum negara pun jangan ditantang. Kayak itu rumus kita hidup tak. Bahagia toh. Biar aja orang nyambat napa-napa. Ya sambat orang terus sugih sambat orang. Banyak berduit sambat orang. Kada berduit makin nyai. Hebat orang menyambati. Sugih sambati orang, miskin sambati orang, hakon mana? Hakon mana oh? Hakon sugih, hakon miskin. Oke. Mah, dua ni jawab. Ngantok ah? Oke, guru. Ngantok lembihan. Sugih sambati orang, miskin sambati orang, hakon mana? Oke. Hakon sugih. Marah orang nyambati beliuran situ. Nah nyamannya kita aja juga. Alim sambati orang, bungol sambati orang, hakon mana? Hakon alim. Saikong bini sambati orang, banyak bini sambati orang, hakon mana? Banyak bini. Lagian. Binian diam ya. Padahal jawab. Jangan bawa mandi biar saya boleh kunci bini rumah. Itu relatif aja lah lagiannya. Mun dasar artinya jodohnya banyak ada kawa dikarasi. Dasar jodohnya banyak ada kawa dikarasi. Tapi ingat lalakian lah, ingat. Pian jangan hendak banyak-banyak bisi bini. Bini saikong haja diurusi tuntung-tuntung. Nafkah zahir, nafkah batin, sempurna sabarataan. Ilmu, pendidikan, akhlak diajarkan lawan bini. Bini aja nang saikong kaya alaikum. Bini aja nang saikong artinya kada bisa mendidik, anak menambahi bini lah, menambahi dosa lalagiannya. Orang nang hadap babini banyak itu orang yang sudah sukses mendidik bini pertama. Ayo hadap babini banyak. Mun saikong aja kada berhasil, kena mendidik nang kedua lah. Mbah, anak ada camoh memberati timbangan bener di hari kiamat. Lah lalagiannya ngatakan jangan hadap babini banyak. Karena nang kawa begini banyak itu cuma ahli-ahli yang profesional. Jadi nang kada ahli jangan begini banyak. Paham gak Bian? Orang begini banyak tuh ilmunya lengkap, duitnya ada, nang dalam tapih pangarasan. Itu dalam tapih jalintok, taros berapa begini banyak. Menyakiti anak orang bener Jadi ibu-ibu kada perlu khawatir lakinya anak macam-macam. Bisa aja pintar-pintar mendengarkan nasihat ini. Artinya dasar kada kawa terus hari karase. Lah berarti kita hidup ini kada lepas daripada pandiran orang. Kayak apa aja sambati orang. Namun dinto bisa lagi kita mikirkan
Aku nih hendak jadi apa? Pasti disambat orang. Baik sambat orang, jahat sambat orang. Pilih lagi hendak mana? Pahlawan kita sudah memilih, mereka menempatkan diri mereka di tempat yang baik. Sehingga nama mereka harum. Walaupun Indonesia sudah merdeka 79 tahun, tetap nama mereka dikenang sepanjang masa. Karena mereka memilih jalan yang baik. Kita tentukan jalan kita. Hendak jadi apa? Hendak baik kita juga, hendak jahat kita juga. Abu Jahal toh, sampai wah ini sampai orang kada baik. Karena inya memilih jalan nang kada baik. Nabi Muhammad selalu dipuji karena Nabi menjalani jalan yang ditentukan oleh Allah. Sehingga baik bertahan. Kita kayak itu juga dalam hidup nih. Pilih nang mana nang sesuai lawan agama. Kada bertentangan dengan negara, jalan akan. Kayak itu orang. Lah ingatakan tuh lah. Ingatakan bujur-bujur. Amunnya bertentangan lawan agama, jangan digawi. Minta maaf nih. Lalakian ini kan cenderung kepada bibinian. Dan itu normal. Saking lalakian ini hendaknya, artinya lawan bibini itu. Tapi kada dinikahinya, itu salah. Mak ambil jalan nang salah. Mun hendak lawan bibini itu nikahi, dinikahi halal. Jadinya bilanya halal pasti tidak mencelakai. Asal halal, al halal la yadur. Halal itu tidak memudaratkan. Nang halal itu kada pernah memudaratkan. Tapi kalau nya haram memudaratkan. Contoh, orang mahir kawadah lahong. Tahu abian lahong? Oh, tahu lah lahong. Nah, nang berjual apa bekilo tak? Orang gonta-ganti pasangan itu bisa kena penyakit. Ada virus namanya virus HIV atau penyakit ujar orang kampung mata singa. Nah, penyakit safilis. Itulah sudah karena itu lapah obatannya. Azab dari Allah gara-gara gonta-ganti pasangan. Pasangan nang mana? Nang memudaratkan, nang haram. Nang halal kada mau bang karena nginto. Buktikan ya orang babini 4 adalah karena safilis. Beda karena ini halal. Karena sesuai dengan aturan agama. Nah, bila sesuai dengan aturan agama pasti nyaman. Bila kada sesuai pasti kada nyaman. Nah, makanya itu kita pilih jalan hidup kita ini nang baik. Pilih nang baik. Nang mana menurut agama bujur, tidak bertentangan dengan negara. Tarusakan jalan. Biar je orang bepandir kiri kanan, muka belakang, atas bawah menyembati, jangan pedulikan. Yang penting tidak menentang agama dan negara. Paham kah? Oh, paham kau? Binian, paham gak? Woi, ngang aja nih. Paham gak? Bila ada orang menyembati berenang, kawalah berenang. Ada yang jawab, jarang binian ditahan. Ada orang menyembati, orang menyembati sakatanya 10 kata balas. Orang belajar hidup itu selalu berbuat baik, sekalipun kepada orang yang berbuat jahat. Minimal, mun kada kau berbuat baik, tidak membalas kejahatannya. Itu orang belajar kayak itu tak. Rumusnya kayak ini nah. Bila caci maki, orang nih mencaci maki kita, diam aja, jangan dijawab. Orang mencaci maki kita, diam, jangan dijawab. Apapun profesi kita, dimanapun kita berada, ada orang mencaci maki kita, menghina kita, diam, jangan dijawab. Itu ladang pahala kesentian. Dan bila kita diamkan, inya ampik sorangan. Itu cara menghadapi caci maki. Beda dengan fitnah. Bila kita difitnah, jawab. Luruskan berita fitnah itu tadi. Supaya fitnah itu tidak menyebar kepada telinga orang yang kada tahu. Luruskan.
Lah, lurusakan bujur-bujur. Pak pembekal nih, misal pembekalnya, mana pembekal? Pembekal nih misalnya dipitnah orang, jurang pembekal talaga langsak bebini 2. Itu berita fitnah. Kada bujur sampai bini pembekal sangit, hamuk. Pembekal harus klarifikasi supaya orang lain jangan tambahkan pandir. Pembekal talaga langsak bebini 2. Jelaskan kepada masyarakat, aku kada bebini 2, tapi 4. supaya paham semuanya. Lalu berita tuh lurus. Jadi kada lagi nang ujaran tuh ada lagi. Ada lagi nang kayak itu. Omongnya berita itulah di kita nih hanya berbentuk beres. Berita tuh di kita hanya berbentuk beres. Taka orang tuh bisa jadi bubur udah. Berita tuh itu kita hanya beres sampai ke orang jadi bubur. Artinya apa? Berita kejadian yang kita alami sejengkal sampai lawan orang bisa sadapa. Ya lebih terus muntungnya lain-lain. Menyampaikan ini nah. Kan makanya muntung ini kadang-kadang juga terlalu dipercaya. Mun kada bujur-bujur kita mencek ke sumber aslinya. Itu makanya biar bahari Imam Bukhari itu menyeleksi hadis Nabi ketat bujur. Kadang mau sidin asalan nerima hadis itu langsung ditulis, udah mau dicek sidin siapa perawi hadisnya. Bila ada perawinya yang kada beres, dianggap sidin hadis itu dhaif, hadis itu lamah. Karena perawinya yang kada beres. Itu berita tuh. Kada beritaan berita tuh bujur. Apalagi ujaran, itu banyak badan di TikTok nang kayak itu tak. Jarhaber leh, haber. Ngaran haber indah pada rupa jorong bahari. Haber, jarhaber aja sidin tuh kayak ini jarhaber. Cek tong ke sumbernya mana lah. Nah, itu lah. Ya pada intinya kita nih hidup kada pernah lepas daripada panggilan orang. Satu itu. Yang kedua, manusia ini tidak pernah lepas daripada takdir yang sudah ditentukan Allah. Kada kawa lepas. Indonesia ditakdirkan merdeka tahun 1945, ya itulah takdirnya sudah. Kada kawa 1944 hendak merdeka, takdirnya belum sampai. Pahami bujur-bujurlah masalah takdir supaya pian jangan mau hidupnya. Ada orang yang ditakdirkan hidup susah. Ada orang yang ditakdirkan hidup banyak berduit. Ada orang yang ditakdirkan muhanya bungas. Ada yang ditakdirkan muha kada bungas. Masing-masing dah nerima. Ada yang ditakdirkan rezeki itu kada lapah hanya menuntingi urang nama atari. Ada yang rezeki itu harus dicari. Itu belum tentu dapat. Takdir masing-masing. Ingatlah pian kisah bahari. Ada kisah bahari orang soleh, 2 laki bini. Tapi hidupnya susah. Jadi jar orang soleh nih. Suatu malam si soleh ini tamimpi. Wahai fulan, itu di kabun ikam para pohon tabuk di kedalaman saano ada duit dinar sakarong. Orang soleh tamimpi. Insya Allah bujur mimpinya. Bangun sidin subuh. Pakai sahlawan bini. Aku manyai di mimpi orang. Di kabun kita para pohon kedalamannya saano ada duit dinar sakarong. Tabuk nyambine. Nyaman kita sugih. Kada nyalake. Amun dasar to nang dalam mimpi itu raja Kiko datang to kena duit dinar nang dalam karung to karumah kita. Ada mau nyambine, maka ada ditabuk, mau pang datang. Nyambine ini kan orang aja, orang pandir luaran, kada pandir hakikat. Kalau laki ini hakikatnya kuat. Mendasar rezeki kita umanya duit dinar nang sakarong to ke rumah kita. Biar ini bawah tanah sampai ke rumah kita. Dasar rezeki kita. Orang kuat lawan pemahaman takdir. Lalu si dinang soleh ini berkisah lawan tetangga.
Ujar sidin, aku malam tadi tamimpe di kabunku parak pohon ano, kedalamannya seano ada duit dinar sakarong. Ya tetangga kada pian tabuk lah, kada gin. Aku nih bakayakinan mun dasar rezekiku mau aja sampai ke rumah kok. Buh, ya tetangga, ada harapan. Ikam kah aja sidin hendak nabuk? Ayo wae ya tetangga tadi. Mun dasar artinya pian suruh, ku tabuk nah. Tabuk ha aja sidin. Singkat cerita tetangga tadi menabuk ke kabun tadi sampai ke pohon nang disambat, ditabuk kedalamannya sekian, dasar ada karo. Diangkat sidin dibuka sidin, hibak lawan tadung. Nah, buliatan tadung. Bungolnya sidin. Kisahnya aja orang ni soleh, penustaan juga. Aku di prank, hadang haikam. Aku tandung ni kada ku buat buah tanah lagi. Ubo boleh. Karena inya ni sarek lawan si soleh tadi, karena dianggapnya memprank inya. Tadung nang sakarong tadi ditimbainya ke rumah nang soleh tadi. Hapuk situ ikam. Tiwas ikam madahakan ada emas, ternyata tadung. Siap-siap ikam situ muka tadung pulang. Tak kajut si soleh ni pas ditimbai dabuk aja. Bunyi apa aja nyembini itu gugur di rumah kita. Tahu amnya lagi. Udah naik duit semalam datang lek jan. Sekali bangun guring mencek. Bismillah buka olehnya. Dasar duit dinar sakarungan. Ular nang ditimbai tetangga tadi ular. Sampai ke rumah sidin berubah jadi duit. Tetangga menabuk asalnya duit berubah jadi ular. Tetangga menimbai ular berubah jadi duit. Dasar rajaki si soleh. Nah jarang bahari rajaki halang kada taka musang. Rajaki musang kada taka halang. Dasar rajaki seorang biar orang ambil dah tatap seorang dapatnya. Paham gak? Jodoh itu juga biniannya. Kada kisah itu lagi aneh. Jodoh tuh. Kisah pacaran. Diharagu bener biniannya. Saban minggu dibawa ke salon. Tahu-tahu orang mengawini. Itu ngarannya manggaduhakan jodoh orang. Adalah laki anak itu. Ada bener. Kasihan. Bebaya saruan. Kasihan aja. Saruan diundang oleh mantan. Bakaca-kaca mata. Kasihan. Nah baru beken banyak mata. Makan kali nyaman makan. Siapa juga hakon datang wadah mantan. Sudah tahu itu menyakitkan. Kenapa anda kerjakan? Orang menyakitkan tuh dihindari dong. Itu. Lawan bila hendak ada sakit hati, lawan mantan tuh itu sudah. Artinya inya kada nang terbaik desan aku. Itu sudah. Disudahi ingatakan bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Ingatakan gitu. Lakian kada seikong, binian banyak aja. Bapak mau kada guru aja. Aku ini termasuk definisi lelaki yang setia. Kalau aku tidak bersamanya, aku tidak akan bersama siapa-siapa. Sangguplah manahan nih nang itu. Mana aku ada sanggup. Nantinya lapas seikong, kawin pulang. Kayak itu orang. Jangan patigo maok-maok kayak itu. Lah. Di hidup ini tidak ada yang lepas daripada takdir Allah. Sotek lagi, penampihan. Yang ketiga, manusia tidak pernah lepas daripada kematian. Pasti nih. Bahkan di dalam kitab itu disebutkan Israel sang pencabut nyawa mengintai kita manusia dalam sehari 70 kali. 70 kali mengintai kita nih. 70 kali. Woi dia. Cabut kah? Ayo. Mungkin ada sampai kan dia mencabut pang. 70 kali yuk perselisihan kita nih hari-hari Bani Israel. Inya kada mencabut karena belum ada perintah. Malaikat itu menggawi apa yang disuruh. Menggawi apa yang disuruh oleh Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka mengerjakan apa yang diperintahkan. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu tabiat aslinya tidak pernah menentang Allah, selalu memperbuat apa yang diperintah Allah.
Itu malaikat. Biar disogok 200 berapa? 71 triliun. Disogok 271 triliun. Israel kada tergoda karena Israel kada pernah menentang Tuhan. Itulah malaikat tuh diulah beda lawan manusia. Ya kada bisi nafsu. Sehingga disebut wal malakul ladzi bila abin wa la akla la syurba wa la nauma la. Malaikat tuh bisi abah dada, bisi umah dada, makan kada bisa, nginum kada bisa, guring kada bisa, inya kada benafsu. Jaka malaikat tuh benafsu, Israel tuh kantongnya hibawan duit. Disogok orang. Kena bila ada orang sugih, ku cabut di Israel. Nah, ku bayare dijadi mate. Tapi kada kawa. Namanya setiap manusia pasti kada kawa lepas daripada kematian. Orang kaya mati, orang miskin raja-raja, rakyat biasa Mati. pian pang, Mati. ulun pang, Mati. semuanya Mati. mabegiliran. Mun beimbe nang ini mati masalah ngarapnya. Begiliran. Entah itu pian tada hulu ulun bedede atau ulun nang tadi pian bedede. Sama aja. Aku benar. Sama aja. Pada mau kalah harapnya. Pasti kita ini kada kawa menghindari kematian. Pasti lambat atau cepat kita pasti mati. Rumus kita sebagai orang Islam, tidak boleh takut dengan mati, tapi kita wajib bersiap diri untuk menghadapi mati. Paham gak ya? Pahlawan kita, mereka tuh orang yang sudah bujur-bujur memikirkan matang-matang. Kalau aku hidup, aku mulia. Kalau aku mati syahid. Ish kariman au mut syahidan. Pilihannya cuma antara dua, hidup mulia atau mati syahid. Itu para pahlawan kita. Dan sebahagian di antara mereka ada yang dapat hidup mulia. Saksi sejarah mereka berjuang melawan penjajah. Mulia hidupnya karena dulu mereka berani membela tanah air. Mulia. Kalau ibarat sekarang ada pejuang yang susah, yang miskin, tugas pemerintah dong memperhatikan. Oh, di kampung, di kabupaten ada masih veteran-veteran yang berjuang, tapi hidupnya susah. Ayo dong angkat, pemerintah nih angkat, berikan santunan, berikan perhatian kepada orang yang dulu berjuang merebut kemerdekaan ini. Jangan veteran kada dihirani. Jangan sampai kayak itu. Tunggarannya kada ingat lagi kacang lupa pada kulitnya. Jangan sampai terjadi itu. Miris hati melihat veteran yang tuha-tuha kada dihirani. Miris hati. Itu tugas pemerintah menghormati kepada mereka. Berikan yang layak untuk mereka. Mereka kada berumah, ulahakan, bedah rumah, masuk akan sidin. Gaji itu kawan diulahakan spesial supaya menghargai mereka di sisa-sisa umur mereka. Karena Allah mentakdirkan mereka panjang umur. Tapi ada di antara pahlawan yang dapat mut syahidan, mati dalam keadaan syahid, kena bedil Belanda, kena meriamnya Belanda. Wani bukan sini menghadapi Maryam Belanda. Kita ada wani paling menghadapi Maryam Belanda wani. Maryam Belanda ada wani. Ala kulli hal, inilah sudah takdirnya manusia, tidak akan pernah lepas daripada pandiran orang. Maka pilih hidup ini hendak dipandirakan orang mana kita. Mau baik mau jahat semuaan disambat orang. Yang kedua, tidak pernah lepas daripada takdir Allah. Takdir apapun yang sudah ditetapkan lawan kita pasti terjadi lawan kita. Yang ketiga, kita tidak pernah lepas daripada kematian. Pasti kita mati. Maka dari itu siapkan diri, mau dapat husnul khatimah atau dapat su'ul khatimah. Itu aja yang ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan barokah, manfaat. Mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat, afiat, qabul hajat. Mudah-mudahan semuanya kita hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat. Mudah-mudahan para pejuang kita, para pahlawan kita, mereka mendapatkan tempat yang mulia di sisi Allah, diberikan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم الفاتحة